Ay, dayan, won gayam ngay, daytoy friend ko nga duwan ni Cornelio Canero na. Agpabunyag da kano ngay, numalpas ti quarantine. Um, da kami kano kani Cardo Tininong kaninang. Nya nga kano nagan jay baby? Panaganan dan sa jay baby ti corona. Gamin pinagnayon dati Cornelio Canrona. Iso nga corona, di ba? Tapos jay may isa nga friend kong tupay, tinagan jay ubingket kwa. Jay baby dakat panaganan da kano ti COVID. Gamin pinagnayon daman ng ginagan ng Cora kan David. Nukwa kano agpabunyag dano 19. Iso nga mapantayo adi? Oo, why not kukunat? Nga maguray ka, di na minsan apay man nga kasama ki gubgubat ka manan ije Facebook. Nga manan nangyari? Hoy, kas ano nga hanap nga makaungot? Amon ba adati nagpost di Facebook? Kas langay nga shock di patamtamaan na? Kas langay nga feeling ko kat pasagsagidan na shock? Amom di ay? Talagang makaungotak na talaga. Ngam amom, Jenny, let me tell you this, maminsan adadagita post dita Facebook, nga kas langay nga sikati patamtamaan dia, nga kas lang nga sikati pasagsagidan dia, ngam actually naira na lang dita sitwasyon mo. Huwag kang paranoid, Ngam in the first place, Jenny, apay gamin nga everything kat ipost mo ije Facebook. Kas lang arami da mga diary data Facebook. Ultimo gamin nga private wino personal life mo, ikabil mo ije Facebook. No family matters mat kumaakat, keep it confidential, keep it private, keep it personal. Remember daytoy, not everything in your life needs to be in Facebook or in public. Among nag-alas nga kikitan ije Facebook ti agpapapamilya, agkakabsat nga agap-apa, makitam je comments, ala agdi sinongbat dia. Nubasa ang dagi comments kat ala kinumkompormen romuaran ti apa ti pamilya. Di ba nag-alas, it's not very good, Jenny, it's not very good. Ngam at least shock ti ipopost ko je private life ko, je dadoy mga private parts. Di ba? Ure kas anong matlakat adati respeto pa lang ti bagik. Kisa di apang ko ipopost si private parts kung adapay ti TikTok na nga kasjay. Di ba? Ipakita da kasi no, kasjay. Ay na, Diyos ko. Gusto man kami nang kaagpupos dita social amelioration nga dayta. Hay nako, dayan, social media. Social media haan nga social amelioration. Ay, sorry naman, hindi ako perfect. Di social amelioration, jay kwa diay, jay DSWD diay, sa bali diay. May sapay dayta, social amelioration nga dayta. Ibaga diay si National TV, maikan amin. No sumangpat ijay barangay, haanmat nga umanay. Tapos maminsan ang kuha nga naawatan, dagita no miyati ingkasta da nga nagpili, dagita maikan ti amelioration ek nga dayta. Gamin kat paymanjay na pilay, ngahan nga kompleto ni sakana. Ngahan nga makapag, nahaan nga naikan. Tapos payman daginay kompleto ti sakana nga makataray pa ti milya-milya kat isupay ti naikan. Girls. Talaga nga, only in the Philippines, palakasan pa more. Gets mo? Honey, are you finished yet? Honey, not yet. We're still doing shopping. Can you wait? These girls will take forever to finish. May samat dito yung si Pangulak sa dito yung English. Okay, let me know when you finish, yeah? Girls. Hoy, intapay man kit di mangan tamabisbisina. Intaman nga agpaiso, tadumagas tapay ijay kwa, ijay nay jay obi pandisal, jay nay pandisay bakery. Hello? Oo, nakauwi ako kasi may emergency leave. Pero nandito ako sa may ukay-ukay kasi bibili ako ng ng jacket. Malamig dito sa Baguio eh.